Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. E na o le malae vaalele autu i Faleolo lea ua amata atu i le aso 31 o Mati ona suesuea ai taavale uma e ulufale. E le o aofia ai isi malae faava-o-Malo e pei o Fagalii ma le malae i Savaii. Peitai, o le faaaliga mai le itulau a le Pulega o Malae Vaalele, ua amata atu ai nei le aso 31 o Mati ona suesue pe siakia taavale uma e ulufale i le malae vaalele i Faleolo. Ua faia mo le faamalosia o le saogalemu ma le malupuipuia o tagata femalagaai aemaise o meatotino a le Pulega o le Malae Vaalele. O le a faatautaia nei siaki e le Pulega ma le lagolago a leoleo po o malu o le Malo i taimi e ulufale ai so o se taavale. Ua talosagaina ai le galulue faatasi ma ia maua pea le onosai ave taavale ma pasese i lea laasaga ona o le taua o le saogalemu. I nisi o tala, ua toe o le faipisinisi Asia lea o lo o faaauau pea ona sasaa mai ana tupe i le tamaoaiga o Samoa e ala i le latou faapaaga ma le nuu o Sasina i le itumalo Gagaifomauga Numera 3 i Savaii. Ma o se vaega lea o le faatalanoaga ma lo latou faipule le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao i le mataupu lena. Ae omai isi investors, omai aikalafu tatou tai miliona i le NPF, faatutu ai a latou kamupani ma latou pisinisi. A, a lea la ou te fia tuliloa atu. E le laitiiti le mataupu lea e talanoaina i le taimi lenei, faafetai i le avanoa. Silia i le 10 tausaga o faatalitali lou itumalo. Tele foi tausaga ou te alu atu ai i Savaii fai suesuega o le mea lea. Ou te alu lava tulituli e te le silafia, leaga ou te fia tulituliloa le faamaoni o au saunoaga. Ou te alu atu ai i tausaga na ua tuanai atu i le 10 tausaga lea, ou te alu i o i le pito lava i o, mea la e i ai faleoo o faatali ai pasi a aiga i o i talaatu o Sasina. O i ou te iloa. Ae o le tala na ou sau ma au lea e gata ai lou alu atu pe a ma le 5 tausaga talu ai, o la ua sii lakou penisiona. Ua leva ona sii lakou penisiona o le tupe lea mai i fanua ia. Ou te fia fesili atu lava, po o le investor lena lea e aumai ai tupe lea e manuia ai ia tagata matutua o lou itumalo, Taitaifono, pe ese foi lena investment? O tagata na e tasi, lea sa matou fai paaga i le amataga, ae e toalua nai tamalii na i ai ona alu la e faamaamulu la e fiu faatali, ae tauave mai lava e tagata e toatasi lea i le taimi lenei. Ae toalua tagata sa i ai, o le tagata mai Amerika ia ma le tagata mai le Malo Asia. O i ina la lea e upkeep mai lava e le tagata lea mai Asia ia matou lisi ia sa masani ona i ai. E oo mai lava la i le taimi lenei, tausaga foi lenei, o le tausaga lea na tea nei, lea la e maua ai faamanuiaga na lea e te saunoa mai i tufatufaga a le itumalo. O le a le faamanuiaga o tagata investors ia e totoe mai lea e taofiofi ma mau ai e lou itumalo? O a ni o latou faamanuiaga o maua? A lea na o le tului mai o tupe, aumai aumai tupe, more than 10 years, ae leai se latou mea o faia i inei po o se pisinisi. O le a le latou mea lea e taofiofi mai ai? O le mea pito i sili lena na matou faafetai i ai, o le matou feagaiga na osi ma tagata nei, ma le faamoemoega e vave talia e le Malo o suiga ia lea na avatu. Masalo o le tausaga lenei, a faalogo mai i upu ia ua toe fai atu ai le Malo, o te matua tele o le afiafi. E faasilasila nei e le Palemia, faasilasila e Central Bank, faasilasila e le Treasury, o le matuai tele lava o le aafiaga ina te i ua give up ai tagata ia. O lea ua matuai togi mai lava i luma le lē talia o latou talosaga. But look, is this is how they treat investors? O le faatalanoa faapea i luga faalauaitele. Na e maimoa mai le lalolagi atoa i tagata o lea e fia invest i le mea lea. Taitaifono o le FAST i lana polokalame o le Fofola le Fala ma Tusitala i le Aso Faraile o le vaiaso talu ai. O le feitaga'i ma le loto taui ma sui o ni uiga ua lanu ai upufai a Samoa. O se vaega lena o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa i lana maitau i ai e pei ona ia saunoa i le tutupu mai o luitau tau i le faigamalo i totonu o le tatou atunuu. Ua aliae ai aafiaga o le Pulega Faatonu o le Faamasinoga, le Palemene atoa ai ma le itutino e faalagolago i ai le Malo i le faatinoina ma le faamamaluina o le Tulafono e pei o le Matagaluega o Leoleo. Ua i ai i se vaaiga ua fetosoaina i tumavae o le Tafatolu i le Pulega Faapolokiki aemaise i ni faiga faaalatua, ae ua tauau ina faatuatuana'i le pule a le Tulafono. E manatu le Afioga i le Palemia, o vala faigata ia Ma afai e le galulue faatasi taitai o le atunuu ma itutino uma o le Malo, e taulamua i le usitai o le Tulafono ma ala o lo o faatino ai, ona masofa lea o le fā ma fanau mai ai le luitau ogaoga sa feagai ma o lo o feagai pea ma lo tatou Malo Tutoatasi, o le feitaga'i ma le loto tauimasui o ni uiga ua lanu ai a tatou upufai. Pei ona saunoa le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa i le tasi o ana feiloaiga ma Tusitala. Na toe faaleaogaina ai lava anapo tusa o le 2 i le vaveao le lapataiga mo le galu lolo i Samoa. A fua mai ona o le mafuie tusa o le 7.1 le malosi lea na lulu i Toga i le po anapo. Peitai, o le malosi o le mafuie na lagona ai foi se popolega i ni galu e ono oo mai o se galu lolo. O le tele lava o aiga latou te le i lagona le mafuie, ae na faatoa faateia i le malama ane o le taeao o feaveai tala i luga o fesootaiga televavave o le malosi o le lulu gagalulu ai Toga. Mai le fitu aiga na o tatou fesiligia i le taeao nei, pe sa latou lagona le mafuie o le tali e leai. Masalo e oso ua mafuta moe a tagata. Peitai ua faailoa mai e le Ofisa Vaai Tau i Mulinuu, sa faaleaogaina ai lava anapo le fautuaga mo se galu lolo e ono aafia ai Samoa. Talu mai le vaafiaga o Samoa i le mafuie o Setema 29, 2009, ma maliliu ai le lata i le 200 tagata Samoa ua nofo uta ai lava Samoa i Sisifo ma Sasae e ala i le faia o aoga faamanatu i aoga ma nuu i gaoioiga e ao ona silafia ma nofoaga faapitoa ua saunia mo nuu tu matafaga ae o aoga e sulufai atu i ai pe a toe tupu mai se faaletonu faanatura iā Samoa na lua, e pei o le mafuie ma le galulolo. I nisi o tala ua sosolo atu lava i le 50,000 le aofai o tagata ua uma ona lesitala o latou suafa mo le palota tele o lumanai. O le tala lata mai lena o le galuega tele o lo o feagai ai nei ma le Ofisa o Faiga Palota ina ua oo mai i le Aso Tofi o le vaiaso talu ai ma saunoa lona sooupu i luga o le Talofa, ua silia i le 45,000 tagata ua uma ona faia lesitala. E pei ona faagasolo ai i Upolu nei ae o le Ofisa Autu i Mulinuu. O le naunau o le Ofisa ia avatu le avanoa i le toatele o le atunuu palota, e le gata ina gasolo atu i le Ofisa i afioaga i tua o lo o faasolosolo ai i Upolu, ae ua tatala ai nei foi lona ofisa fou i Salelologa, o le taulotoaiga o feoaiga i le motu tele, e pei ona toe tatala ai le ofisa i le Aso Tofi o le vaiaso talu ai, ae ua faapea mai foi ona tatala le ofisa i Mulinuu i Aso Gafua i le Aso Toonai i itulā faatulaga masani ai. Peitai o taua e le sui o le Ofisa o Palota o tagata lava ua uma ona lesitala suafa i le taimi e valaau faafuasei ai le palota lona uiga na o le pau lava foi na o tagata o le a filifilia taitai o Samoa mo le isi 5 tausaga ae o i latou o lo o totoe o le a faasala i le $2,000 le tagata. O lo o tausaili pea e leoleo le alii o Toese Tuuaga po o Ese o Vaimoso. I lona sootaga i le faalavelave lea na tupu i le malae vaalele i Faleolo i le aso Lulu 19 o Mati 2025 e pei ona taua e leoleo. Ua faailoa mai foi e le itulau a le Matagaluega o Leoleo e masalomia e le o mautonu le mafaufau o Ese ma e ono faaaupegaina ma faamolemole mai ai i le atunuu lautele e faaeteete pe a vaaia lea tagata ae fesootai ane le Ofisa o Leoleo i le telefoni 22222. Peitai ua toe faapea mai foi lana faaaliga lava lea faalauaitele. Ae afai foi o e latalata ane i ai, faamolemole fautua i ai e afio mai i totonu o le Ofisa o Leoleo. Tala na o lenei aoauli mai lau Leitio Polenisia se faaopoopoga i le ta o le 5 i le afiafi.